Viljandi linna suurimas koolis Karl Robert Jakobsoni gümnaasiumis leidub töötajaid ja õpilasi, kes pooldavad haridusministeeriumi plaanitava koolireformi läbiviimist, kuid leidub ka inimesi, kes suhtuvad vähemalt esialgu ministeeriumi plaanidesse ettevaatlikumalt. See kava põhikooli ja gümnaasiumi seaduse osana oma eesmärgilt jäi diskuteeritavaks, vaieldavaks. Ja miks tuli sellest loobuda? Eelkõige sellepärast, et hetkel ei olnud võimalik seda lihtsalt realiseerida sellise aja vältel, 3 aasta vältel. Miks? Puudub nii ressurss, inimressurss kui ka finantsressurss. Koolidirektor Eero Järvekülje hinnangul võis üheks koolireformi edasilükkumise põhjuseks olla ajanappus ning lisaks ka asjaolu, et määratlemata olid jäänud vahendid, millega koolireformi üldsegi läbi viima peaks. Kas gümnaasium ja põhikool peavad olema eraldatud? Ma arvan, et kui gümnaasium õpilased viia põhikooli õpilased väga kaugele, siis tekib isolatsioon. Sama meelt olid ka nooremad õpilased. Ma olen sellepärast, et vahepeal nagu suured aitavad väiksemaid. Kui näiteks väiksed kaklevad, siis nad tulevad vahele. Millised otsuseid langetab ministeerium ja linnavalitsus, näitab aeg.